Tere! Mina olen Pille Peterson Aminomi retseptikogust ja me teeme täna klassikalist Eesti kiluvõileiba. Nii, kiluvõileiva jaoks on vaja leiba. Leiva peale määrime võid. Tõstame kilu. See on vürtsi kilufilee. Võtame ühe, teise, kaks filet paneme. Siis paneme siia muna, ilusad keedumunaviilud ja rohelis sibulat. Nii, valmis! Kas see ongi kõik? Saab ka teisiti. Vaatame. Nii. Saab ka nii leib ja pane peale kiluvõid. Ehk kilu ja või. Siia peale paneme ühe ilusa muna ja rohelis sibulat. Palun, kiluvõileid munaga. Aga äkki saab midagi veel teha? Saab. Saab ka nii teha. Leib. Ja munavõi. Ehk muna ja või. Ja siia peale läheb kilu. Ja rohelise sibul. Ehk kiluvõileib. Esimeses klipis tegime Eesti kiluvõileiba kolmel erineval moel. Esiteks must leib, või, kilu, keedetud muna ja sibul. Teiseks leib, kiluvõi, muna ja sibul. Ja kolmandaks leib, munavõi, kilu ja sibul. Head isu! Aitäh!